Horlama felç ihtimalini artırır mı? Günün önemli sorularından bir tanesi. Yine yorgunluğu hafife aldığımız gibi ben horlayan bir insanım ya da eşim Yok. horlayan bir insandır diyerek normalleştiriyoruz ama aslında... Bence normalleştirmeyelim. Normalleştirmeyelim. Çünkü horlama meselesiyle giderek daha çok boğuşmaya başladık. Bunun bir numaralı nedeni kilo meselesi. Kilo meselesi olan herkeste horlama, hatta uyku apnesi devreye giriyor. Ve 2019 ve 2020'deydi yanlış hatırlamıyorsam bir araştırma yayınlandı. Çok net ve açık bir araştırmanın sonucu horlama 40'lı yaşlardan önce başlamışsa ileri yaşlarda felç geçirme ihtimaliniz çok daha yüksek. Dolayısıyla özellikle genç horlayıcıların, genç göbeklilerin, genç horlayıcıların dikkat etmeleri lazım. Bir de Çağla, sadece göbek meselesi değil. Kulak, burun, boğazla ilgili problemlerde, özellikle burundaki bazı problemlerde, polipler de horlamayı çok artıran faktörler. Kilom yok hocam ama horluyorum. Tabii ki artırabilir. O zaman bir kulak, burun, boğaz uzmanına yardım isteyip bir cerrahi çözüm, bir ilaç çözümü aramalarında fayda var. Dolayısıyla horlamak masum bir şey değildir. Kötü bir şeydir. Sağlıksız bir şeydir. Mümkün olduğu ölçüde ya yok edilmelidir ya da hafifletilmelidir. Mutlaka.